Horas ma banta haganupan. Selamat ari Minggu ma Bapa Inang. Ija pe nasiam beribadah rap pakon keluargata masing-masing. Bapa Inang, hita haganupan ibagas tonggo pakon harapanta bersama, on ma ibadah rekaman na parpudi banta i GKPS Resort Tangerang on. Janah untuk selanjutni ibahen hita ibadah live streaming, ibuka kebaktian Minggu i GKPS Tangerang tanggal 5 Juli, janah sekaligus homa ibahen hita siaran langsung. Ase hubani nasiam Bapa Inang na lang memungkinkon hu gereja, tetap do ifasilitasi marhitei ibadah siaran langsung. On ma tugah-tugah humbannami pasal ibadahta selanjutni. Sonari Bapa Inang, ipukah hita ma kebaktian Mingguta marhitei mamuji Tuhanta Naibata marhitei doding Haleluya nomor 417, ayat 1 das hubani ayat 2, marhata giring-giring. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Anjaha na laho salpu do dunia on ampa rosuh-rosuhni, tapi sihorjahon rosuh ni Naibata totap do ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami sonari mangkatahon tarima kasih, halani panramotionMu hubennami. Boi hanami pasangapkon goranMu na mapansing in. Dompakkon Ham ma bohiMu hubennami, ase lambin iahapkon hanami habanggalon ni kuasaMu, paluahkon janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, ai na dihut do hanami marrupei bani siteanon ni sagala na porsaya hu Bamu, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei dodingta, Haleluya nomor 304, ayat 1 das hubani ayat 2, sada goran na majenges. Tangar hita ma hata ni Naibata na gabe gantih ni titah na 10 in. Ai ma na tarsurat bani Johannes 13 ayat 34 das hubani 35. Sonon ma nini ijai: Titah na baru do hubere bannima, ai ma ase marsihaholongan hanima samah hanima. Songon holong ni uhurhu bannima, sonai ma marsihaholongan hanima. Hunjon ma botohon ni ganup halak susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahMu ai. Amen. Mandoding ma hita. Bapa inang hita haganupan, puji hita use Tuhanta Naibata marhitei doding Haleluya nomor 334 ayat 1 das hubani ayat 2, anggo sai holsohan Ham. Martonggo ma hita, mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubennami haganup jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubennami ase ihaholongi hanami hasomannami, doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari gati do seng jumpah Ham in hubennami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman bani parlaho na hurang dompak hanami. Age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu, gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu mansopotkon dosanami. Holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dosanami in. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus sihopkop hanami. Amin. Tangar hita ma hata ni Naibata. Bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini. Mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Mandoding ma hita. Bapa inang nasiam hinaholongan, puji hita use Tuhanta Naibata marhitei Haleluyata nomor 105, ayat 1 das hubani ayat 2, hanami na satangga on. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani buku Doding ni Doding bindu 8 ayat 5 das hubani ayat 7, na gabe bahan ambilan partonggoanta bani minggu on. Buku Doding ni Doding bindu 8 ayat 5 das hubani 7. Ai ise do ai tangkog hun halimisan, mangunsandei bani haholonganni. I toruh ni hayu unte manis do hupuhoi ho. Ijai do inangta mangaro ham, ijai do ia mangaro mantubuhkon ham. Bahen ma ahu gabe tintin pansap bani tontonmu, gabe tintin pansap bani tanganmu. Gogoh do holong ai songon hamatean, golgol songon nagori toruh do oji ni uhur ai. Gajak do ai songon gara ni apuy, jimbur-jimburni songon jimbur humbani Jahowa. Seng tarintopi bah banggal holong, barang talayupkon bah mabaor ia. Porini pe ibere halak ganup arta na adong i rumahni mambuat holong ai, hona apasan do ia ijai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei Haleluya nomor 451, ayat 1 das hubani ayat 2, Sihol do uhurhu, ase dodingkon hita. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa, na pagoluhkon ahu pardosa. Sanggah na hudilo goranmu laho mangurupi, sirsir do Ham roh mambalosi. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, i ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Ganupan munsuhku, seng ilopas Ham marmega, manakut ahu bahen jabolonni. Ipatudu Ham do ahu bahen dalan na gok tua, tongtong do Ham mangkasomani. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, i ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaon na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita. Arian borngin tonggo. ganup dunia on. Seng adong na totap i tanoh on. Tading do haganup na hinadonganmu in, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Na laho jumpah ma use panorang i, sirang do tonduy angkula i. Tading do haganup na hinaholonganmi, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Jaga ma ham ijin, ai pandilo ni in, ulang tarlolei ham taruyu. Jaga ma ham ijin, arian borngin pe. Ulang tarlalap ham. Na laho jumpah ma use panorang i, sirang do tonduy angkula i. Tading do haganup na hinaholonganmi, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Jaga ma ham ijin, ai pandilo ni in, ulang tarlolei ham taruyu. Jaga ma ham ijin, arian borngin pe. Ulang tarlalap ham. Bapa inang hita haganupan, laho mangalo-alo hata ni Tuhan, na gabe onjolan bani pardalanan ni goluhta, puji hita ma Tuhanta marhitei Haleluya nomor 103, ayat 1 tambah 2 tambah 4, martuah do hasoman na sajabu. Martuah do hasoman na sajabu, marhasomanhon Tuhan Jesus i, na mangiringkon Jesus ai maradu, na so marholang Paima ijalo hita hata ni Tuhan, dear ase ibagas tonggo hita. Tarima kasih ma bani idop ni uhurMu Tuhan, na totap mangkasomani ronsi memelihara kehidupan nami das hubani panorang sadari on. Malas uhur nami Tuhan anggo boi ope hanami mamuji ronsi pasangapkon Ham riap pakon keluarga nami. Bapa i surga, jaloon nami ma hataMu, urupi anjaha parmaloi Ham hanami, ase mampu hanami mangarusi ronsi mandalankon hataMu i tongah-tongah ni goluh nami, tongah-tongah ni keluarga nami pribadi lepas pribadi. Amen. Horas ma hubanta haganupan, keluarga na hinaholongan ni uhur nami saresort Tangerang on, sonai homa age keluarga nami na daoh hun tongah-tongah nami tene. Ambilanta bani minggu sadari on ibuat humbani Kolose, bindu 3 ayat 18 das hubani 21. Humbani Kolose, bindu 3 ayat 18 das hubani 21, dear ase ibasa hanami hu tongah-tongahta, anjaha ipairik-irik hita ibagas uhurta bei, janah ipungkah hanami hunjon, sidingaton ni parinangon, paramangon, dakdanak ampa jabolon. Nasiam parinangon, balosi nasiam ma paramangon nasiam, songon na talup ibagas Tuhan in. Nasiam paramangon, haholongi nasiam ma parinangon nasiam, anjaha ulang ma kasar dompak sidea. Nasiam dakdanak, balosi nasiam ma na matoras nasiam ibagas haganup, ai in do rosuh ni Tuhan in. Nasiam bapa, ulang ma makoras tu nasiam dompak niombah nasiam, ase ulang mandolei sidea. Ai ma dasni, bapa inang hita haganupan, kesuksesan dan harta tidak bisa menjadi jaminan kebahagiaan sebuah keluarga. Lalu, aha do na gabe jaminan untuk sebuah kebahagiaan keluarga, bapa inang? Paima das hita hubani apa yang menjadi jaminan, dear ni uhur nami ase ibahas hita, aha do na imaksud keluarga, aha do na imaksud berbahagia ai tene. Bapa inang, keluarga menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia itu adalah terdiri dari ibu, bapak beserta anak. Atau keluarga itu adalah seisi rumah. Na riap pakon hita, na riap pakon ham itu adalah keluarga. Ase ulang holi adong hasoman na marsungkun, ise do na i rumahmu ai le? Lalu ninta homa, sundi ma hatahononku tene. Halak do ai parhuta-hutaan, tapi riap pakon hanami i rumah. Domu hubani definisi ni keluarga nongkan ai ijon, seisi rumah kita, na riap pakon hita, itu ternyata adalah keluarga. Jadi atap ise pe ai na adong i rumahta, ketika dia bersama-sama dengan kita, itu adalah keluarga kita. Hassi na isobut keluarga on, sasintongni ada tiga jenis. Keluarga inti, on terdiri ayah, ibu, bapak, anak, ya, dob ai konjugal, on keluarga dekat, ibagas on ma simatua, amboru, pakon na legan ai, dob ai na patoluhon keluarga luas tene. Jadi, on keluarga luas on, ise pe boi ma, na penting ia bersama-sama dengan kita, riap pakon hita. Jadi, termasuk ma ai kategori keluarga luas, anggo adong hasoman lang iboto hita sonaha partuturanta, tapi riap ada bersama-sama dengan kita tene. Ai ma keluarga, bapa inang. Dob ai na paduahon, apa itu bahagia? Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, bahagia ai ma keadaan atau perasaan senang, perasaan tentram, atau bebas dari segala yang menyusahkan. Ya, jadi tema ni mingguta bani sadari on, ai ma pajongjongkon rumah tangga na martuah. Anggo bani bahasa Indonesia isobut membangun keluarga yang bahagia. Bapa Inang, tontu haganupan do hita menginginkan keluarga yang berbahagia, menginginkan keluarga na martuah, menginginkan keluarga na damei, keluarga na harmonis, keluarga na dengar-dengaran, keluarga na damai sejahtera. Tapi anggo ipardiatei hita, ikawahkon hita bani faktani, ada banyak ternyata keluarga yang tidak berbahagia. Ada ternyata banyak keluarga yang tidak harmonis, baik di kalangan keluarga miskin, keluarga lemah, das hubani keluarga sukses, keluarga kaya raya. Na berarti domu hubani na isobut hanami nongkan ai bahwa kesuksesan dan harta tidak jaminan membuat keluarga itu berbahagia. Ada banyak keluarga sukses, ada banyak keluarga kaya raya, tetapi rumah tangganya ribut terus, rumah tangganya broken home, bercerai, rumah tangganya perang setiap hari, sehingga wajah-wajah i tongah-tongah ni keluarga ai, ai ma wajah-wajah angkatan perang. Mase isobut hanami wajah-wajah angkatan perang, halani wajahnya setiap hari ketat, wajahnya seram, halak domma tartawa, hape anggo ia lalap ketat, lalap seram. Iya, na paling sadisni Bapa Inang hita haganupan, boi do homa keluarga domma miskin, porang homa tiap hari. Tidak ada kedamaian, tidak ada keharmonisan, tidak ada malas ni uhur, tidak ada kebahagiaan. KDRT homa. Coba ibayangkon hita tene, Bapa Inang. Tapi itu ada banyak di lingkungan kita. Na gabe sukun-sukun hu tongah-tongahta haganupan, Bapa Inang, masih buei keluarga kita temukan, keluarga yang tidak bahagia. Padahal sada pe lang hun tongah-tongahta on na marosuh mangidah keluarga yang tidak berbahagia. Haganupan hita marsura-sura ase keluargata ai menjadi keluarga yang berbahagia. Tapi kenyataanni, buei ope i tongah-tongahta yang tidak berbahagia. Na sihol sobuton nami, Bapa Inang hita haganupan, na berarti untuk menemukan keluarga, untuk mencapai, menggapai keluarga yang berbahagia ai, tidak segampang membalikkan telapak tangan. Tidak segampang membicarakannya. Tidak segampang membayangkannya. Anggo pemuda on, ketika dia membayangkan pernikahan, dia pasti membayangkan yang indah-indah, na damei, na harmonis, sehingga membuat dia sambil senyum-senyum karena humbani bayanganni ai, dia akan membayangkan keluarga yang begitu berbahagia. Tapi ternyata, kawan, tidak segampang membayangkan untuk meraih keluarga yang berbahagia ai. Tetapi keluarga yang berbahagia ai, Bapa Inang hita haganupan, adalah sesuatu yang harus diupayakan, sesuatu yang harus dikerjakan seluruh anggota keluarga. Bapa, inang, niombah pakon na tading i rumahta ai. Artini keluarga ai tidak bisa berbahagia anggo pitah bapa do hansa na berperan, anggo pitah inang do hansa na berperan, atau anggo pitah niombah do hansa na berperan, atau anggo pitah orang tua do hansa na berperan. Tetapi keluarga ai bisa berbahagia, bisa martuah, ai ma ketika masing-masing anggota keluarga ai berperan. Bapa, inang, sonai homa age niombah tene, Bapa Inang. Hita haganupan, anggo sonai, na gabe sukun-sukunta. Aha ma peran ni masing-masing anggota keluarga, ase boi keluarga ai gabe keluarga na martuah, ase boi keluarga ai gabe keluarga na berbahagia tene? On ma na sihol sobuton i tongah-tongah ni ambilanta bani sadari on, Paulus manobut bani Kolose bindu 3 ayat 18 das hubani 21 ai, ase boi keluarga ai martuah, berbahagia, nini, adong ijai perilaku etis yang harus ditunjukkan oleh orang percaya i tongah-tongah ni keluargani. Khususni bani ambilanta sadari on, ai ma relasi antara suami istri, sonai homa age orang tua hubani niombahni tene. Na parlobei isobut, Bapa Inang hita haganupan, peran ni inang. Ia, peran ni inang bani ayat 18, isobut nasiam parinangon, balosi nasiam ma paramangun nasiam songon na talup ibagas Tuhan in. Anggo bani bahasa Indonesia isobut, "Hai istri-istri, tunduklah kepada suamimu, sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan." Kata tunduk on, gati do menjadi persoalan i tongah-tongah ni keluarga tene. Karena tunduk ai dipahami oleh sebahagian orang itu adalah ingge-ingge wae atap ikut apa yang dikatakan oleh suami, menurut apa yang dikatakan, yang diperintahkan oleh suami. Tontu Bapa Inang hita haganupan, sedo ai na sihol sobuton bani kata tunduk ijon, ya, tetapi kata tunduk na sihol sobuton bani bahasa Junani ai ma hupatasso, na artini menyerahkan, menghormati. Na berarti tunduk ai memberikan diri sepenuhnya tongah-tongah ni keluarga kepada suami. Jadi boi ma sobuton posisi ni istri, inang i tongah-tongah ni keluarga, ternyata bukan sebagai penentu, bukan sebagai jurumudi atau pe supir i tongah-tongah ni keluarga, tapi posisi istri, inang adalah sebagai pemberi ide, sebagai pemberi masukan, sebagai penasehat. Jadi sedo sebagai penentu, sedo sebagai jurumudi tongah-tongah ni keluarga ai. Jika kita menginginkan keluarga yang berbahagia, Bapa Inang, secara khusus hita inang, ya, ase marilah kita tunduk kepada suami. Tapi ulang mintor sonang nasiam bapa on tene, tangar ai ningon, tunduklah kepada saya sebagai suami. Halani ada kalimat na mangihut, na maningon igarisbawahi hita, na porlu tumang, on ma na mambaen gati hasoman lutu, tidak mengikutsertakan, lang memahami, lang ihayati betul-betul ayat, kalimat na mangihut on. Isobut ijai tene, nini, sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Iya. Jadi tunduk kepada suami sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Artini ketundukan seorang istri kepada suami haruslah kepada sesuatu yang benar. Haruslah tidak melanggar hukum Tuhan. Jadi adong do suami atau bapa mambobai keluargani hubani na lang madear. Jadi tontu domu hubani firman Tuhan bani sadari on, itu sedo siirikkononta tene. Tapi kita bisa tunduk inang on hubani bapa ai, ai ma ketika itu sesuatu yang benar, ketika itu tidak melanggar perintah Tuhan, ketika itu tidak melanggar hukum Tuhan di tongah-tongah ni pargoluhanta. Na paduahon, Bapa Inang hita haganupan, peran suami tongah-tongah ni keluarga. Ai ma na isobut bani ayat 19, nasiam paramangon, haholongi nasiam ma parinangon nasiam, anjaha ulang ma kasar dompak sidea. Bani bahasa Indonesia isobut, hai suami-suami, kasihilah istrimu, dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Artini, ketika suami mengasihi istri, keluarga itu akan menjadi keluarga yang berbahagia. Tetapi sebaliknya, ketika suami itu kasar hubani parinangonni, hubani istrini, ketika suami itu tidak baik kepada istrinya, maka keluarga itu akan hancur, tidak bisa berbahagia. Ai ma anggo suami itu suka membentak, suka melecehkan parinangonni, suka mempermalukan istrini, bahkan suka menghina, memukul, songon na iida hita i tongah-tongah ni na masa bani panorang on tene. Dipastikan keluarga itu tidak akan pernah bisa berbahagia. Tetapi ketika bapa ai nongkan ai mengasihi parinangonni, mengasihi istrinya, maka bisa dipastikan keluarga itu adalah keluarga yang berbahagia. Tontu Bapa Inang, aha do na isobut kasih ai? Lalu seperti apa kita suami harus mengasihi istrinya? Mengasihi istri, anggo bani asal kata kasih on, mengasihi ai, itu berasal dari kasih yang bani Junani itu adalah agape. Agape artini perbuatan baik tanpa syarat, perbuatan baik tanpa ada kepentingan lain. Ya, jadi perbuatan baik bapa i tongah-tongah ni keluarga itu hendaklah tulus seperti kepada Tuhan, bukan karena ada embel-embel, bukan karena ada ADM. Halani bapa on, hotop do bapa sompong bujur. Tapi ternyata ketika dilihat ADM, ada maksud tene. Maksud na bujur bapa on, hape ada mauni. Iya, tentu bukan begitu bapa yang diinginkan domu hubani ambilanta bani panorang on. Tetapi mengasihi istri itu setulus hati dalam keadaan ibagas kelemahanni atau dalam kelebihanni. Halani adong do homa bapa on tidak menerima ketika istri melebihi dirini. Ya, dia merasa tarlangkai tene, sehingga dia tidak bisa menerima istrinya ketika istrinya lebih hebat daripada dia. Tapi mengasihi ai dalam segala kondisi, baik dalam kelebihannya juga di dalam kelemahannya. Anggo domma sonai, pasti keluarga itu akan berbahagia. Dob ai bapa inang hita haganupan, ai ma nongkan ai peranan ni inang, peranan ni bapa, lalu na patoluhon isobut ijon, peranan ni niombah dakdanak isobut bani ayat 20. Nasiam dakdanak, balosi nasiam ma na matoras nasiam ibagas haganup. Ai in do rosuh ni Tuhan in. Bani bahasa Indonesia isobut, hai anak-anak, taatilah orang tua dalam segala hal, karena itulah yang indah di dalam Tuhan. Dalam sebuah keluarga, Paulus mangkatahon atau menekankan bahwa anak-anak itu wajib taat hubani orang tuani. Ya, seperti ketaatannya kepada Tuhan. Mengapa anak-anak itu wajib taat hubani orang tuani? Karena itulah kesukaan Tuhan. Karena itulah yang disukakan oleh Tuhan. Artini kunci kesuksesan seorang niombah ai, seorang anak itu terletak kepada ketaatannya. Ketika dia taat hubani orang tuani, seperti ketaatannya kepada Tuhan, maka isobut bani ambilanta on, anak-anak itu akan melihat hal-hal yang indah di dalam kehidupannya. Ai ma ketika dia taat hubani orang tua, seperti ketaatannya kepada Tuhan. Sebaliknya, ketika anak-anak itu tidak taat kepada orang tuanya, tidak taat kepada Tuhan, maka dia tidak akan bisa melihat hal-hal yang indah di dalam kehidupanni. Ai ma peranan ni niombah i tongah-tongah ni keluarga. Oleh sebab itu, ase niombah-niombah, generasi penerus sukses dalam kehidupannya, ingat, taatilah orang tuamu sebagai tanda ketaatanmu kepada Tuhanmu. Dob ai na paopathon hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, isobut bani ambilanta on, supaya keluarga itu menjadi keluarga yang berbahagia, ada peranan orang tua hubani niombahni. Ai ma na isobut bani ayat 21 ibasahon hanami. Nasiam bapa, ulang ma makorastu nasiam dompak niombah nasiam, ase ulang mandolei sidea. Bani bahasa Indonesia isobut, hai bapa-bapa, janganlah sakiti hati anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Artini bapa inang hita haganupan, na sihol isobut ijon, peranan ni orang tua hubani niombah ai ma untuk membahagiakan niombah ai, bukan untuk menyakiti niombah ai. Artini orang tua lang boi memperlakukan anak demi kepentingan pribadi, demi kepentingan sendiri. Halani gati do orang tua bertindak semau gue, halani ada prinsip, ai na hupinsarhon do ho. Kan ai do kan? Ya, au do manubuhkon ho. Sehingga banyak orang tua yang tidak sadar telah memperlakukan yang tidak baik, telah menyakiti hati perasaan ni niombahni. Sementara tugas orang tua dompak niombah itu adalah membahagiakan niombah ai. Ya, bukan menyakiti mereka. Ongga do hanami manangar puisi atau lagu rohani na mambaen hanami sebagai orang tua terpukul tene. Bani puisi ai atau penggalan lagu ai ihatahon, "Terima kasih Tuhan, Engkau telah menitipkan saya di bumi ini kepada malaikat-Mu, yaitu orang tuaku." Jadi langsung merasa, apakah saya layak disebut sebagai malaikat, sebagai penitipan ni niombahku? Merasa terpukul tene bani bait lagu ai. Apakah saya sudah layak disebut sebagai malaikat untuk anakku? Halani apa yang kita lakukan kepada dia, lape sesuai hubani perilaku ni malaikat tene, suruhan ni Tuhan Naibata. Nah, berarti Bapa Inang hita haganupan, mari kita sadari bahwa anak itu bukan milik kita seutuhnya, tetapi itu adalah pemberian berkat dari Tuhan yang harus kita bahagiakan, yang harus kita bimbing, yang harus kita didik untuk selalu berjalan dan percaya kepada Tuhan. Jadi hita hape mambobai niombah ai, sedo laho masuhuni segala apa yang kita inginkan, tetapi untuk rosuh ni Tuhan Naibata ma ibobai, ididik hita niombah ai. Karena niombah ai ititippon hubanta juga adalah untuk mempermuliakan nama Tuhan. Dob ai Bapa Inang hita haganupan, domma isobut bani ambilanta on janah domma itangkasi hanami nongkan ai, bagaimana supaya keluarga itu bisa berbahagia, ada peranan masing-masing keluarga ai, sebagai istri hubani suami, sebagai suami kepada istri, anak hubani orang tua, anjaha orang tua hubani niombah tene. Bapa Inang hita haganupan, ai ma peranan ni masing-masing anggota keluarga na domma itotapkon oleh Tuhan Naibata i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Dengan tujuan supaya keluarga itu menjadi keluarga yang harmonis, supaya keluarga itu menjadi keluarga yang berbahagia, supaya keluarga itu menjadi keluarga na damei, na martuah. Jadi, Bapa Inang, anggo sihol ham keluargamu berbahagia, martuah, mari masing-masing menyadari posisi kita i tongah-tongah ni keluarga. Mari menyadari masing-masing peranan kita i tongah-tongah ni keluarga. Ase ulang songon sinetron na bani panorang on na lagi booming ai tene, Dunia Terbalik. Bapa gabe inang, inang gabe bapa, niombah gabe orang tua. Tontu anggo domma sonon posisi, pastilah kehidupan kita tidak akan pernah berbahagia. Kacau ma i tongah-tongah ni keluarga. Halani ai Bapa Inang hita haganupan, kembalilah kepada peran masing-masing. Kembalilah kepada posisi masing-masing yang sudah ditetapkan oleh Tuhan kita. Karena tujuan Tuhan membuat posisi kita, menetapkan posisi kita, ai ma ase alur do pardalanan ni keluarga ai. Ai ma ase berbahagia, marmalas ni uhur, damai sejahtera, syalom do i tongah-tongah ni keluarga ai. Bapa Inang hita haganupan, sungkun-sungkun nami hu tongah-tongahta, apakah keluargamu berbahagia? Apakah keluarga kita berbahagia? Jika ya, puji Tuhan. Tetapi ketika keluarga kita tidak berbahagia, ketika keluarga kita sudah terlanjur berantakan, tidak usah takut. Mari kembali kita memaknai, melihat posisi kita masing-masing, dan kembali ke posisi yang sudah ditetapkan oleh Tuhan. Lakukan peran kita masing-masing. Anggo inang ia, istri ia, mari lakukan peranmu sebagai inang. Mari lakukan peranmu sebagai istri. Anggo bapa ia, mari lakukan juga peranmu sebagai bapa i tongah-tongah ni keluarga. Sebalikni, anggo niombah ia, mari lakukan peranmu sebagai niombah. Anggo orang tua, mari lakukan peranmu sebagai orang tua tongah-tongah ni niombah, bukan sebagai penindas atau sebagai pimpinan yang harus didengarkan oleh niombah. Anggo domma sonai Bapa Inang hita haganupan, domu hubani na isobut ambilanta on, domu hubani firman Tuhan, maka dapat dipastikan keluargamu, keluarga kita pasti keluarga yang berbahagia. Andohar, keluarga ni ham, keluargaku, keluargata haganupan adalah keluarga yang berbahagia di dalam pimpinan Tuhan kita, Yesus Kristus. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ijalo hanami hata-Mu, na gabe bohal nami laho membangun keluarga yang berbahagia. Tongon domma itotapkon Ham posisi nami masing-masing sebagai bapa, inang age niombah. Sonai homa peranan nami masing-masing, na domma itodo Ham peranan ni sebagai inang, bapa, age niombah, ase urupi Ham hanami tongon Tuhan, sehingga hanami boi melakukan peran kami masing-masing, domu hubani na domma itotapkon Ham, sehingga keluarga kami boi tongon menjadi keluarga na harmonis, keluarga na berbahagia, keluarga na martuah, anjaha marhiteihon keluarga nami marsangap marmulia ma homa goran-Mu. Tarpuji ma goran-Mu Tuhan, iondoskon hanami haganupan pagori ni kuria-Mu na adong i sab tanoh on, secara khusus na adong i Tangerang on. Anggo adong na buritan Tuhan, holong ate-Mu, patorsa-torsa Ham homa keluarga ni sidea. Anggo adong keluarga na ibagas kekacauan atau berantakan Tuhan, holong ate-Mu Tuhan, marhorja Ham laho memulihkan keluarga na domma berantakan Tuhan, laho patorsahon keluarga yang kurang harmonis. Tarpuji ma goran-Mu Tuhan ibagas Jesus Kristus, ondos hu Bamu ma hanami riap pakon pangindoan nami. Amen. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta na laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu, galaronku do na dob hubagahkon. Sonari patupa hita ma galanganta. Anggo seng Jahowa na pauli rumah, soya-soya do sipanungkah ni rumah. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Sira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipukani i. Ia do hape modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon i. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranki, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranki, ai bani Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangannami, dirinami pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, laho pabolakkon harajaonMu i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh janah ihamalaskon uhurnami, buei ni silayak-layakMu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami marhitei Tonduy Napansing, ase lambin sintong hanami, laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tonduy, daging, uhur ampa gogohnin. Tonduy, daging, uhur ampa gogohnin, ulang bahen na sambor, sai Bamu ma in. Minongkong Bamu ma, ahu iropkopmu. Ase seng martua ahu jamolonmu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat menjalani keluarga yang berbahagia ma homa hu tongah-tongahta ganupan. Horas, horas, horas. Amen.